May Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit. Aniu guay tuang, ntau khou, tiilou ta bammei, kakaeng guay tei tau hei. 28 January 2022. Theme rui, Jesus Christ, the light has shone. We have shared his abundant life. Unveiling and blessed by Church dedication, massage Thailand, ganv khou, Father na takuay. That those sinners who pass through water made sacred die with Christ of eternal covenant. Bless this church, sanctify it. It may there be health, chastity, victory over sin, strength, humility, goodness of heart, and gentleness, full of observance of your law and gratefulness to God the Father and Son and Holy Spirit. And may this blessing remain upon this church and upon those who pray in here today, and all those in days to come will celebrate your mysteries in this church. Be united at last in the holy city of your peace. We ask this in the name of Jesus the Lord. Amen. We are happy to have Reverend Father Verghese Vallikakam, Parish Priest of Nungba Parish. Together with these sentiments, let us also acknowledge our shortcomings. Mighty God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Leaflet, hymn number 3. Number 4. Khangmei kat khat, khat khang, nthanmei amu taanv rui, taanv na thow kumhmei, thow kumhmei akhou lwmmei ta, suzak zat lak e. Kumpui zaeng rui kamaan kumhmei tei, lwmmei nangniw khang e. We have no need of offerings, yet our thanksgiving is itself your gift, since our praises add nothing to your greatness, but profit us for salvation through Christ our Lord. And so, in company with the choirs of angels, we praise you, and with joy we proclaim you. You are indeed. 5, 6, 7, Heikumna, nu nunc guay hei, kaniw ni, ninglou pui ganv khou ning nganv makmei peyna nai pui tuang the. Heikumna nangniw ni, Ravguangc lana, samsuailou kanei tei, penglam hi ta nimei ni nai dat puni e. Heikummei tuang kaganv khou, heikummei tuang lulung kheiliak hei, nangniw kaganv kathuicna khou, liana bam khang, hei tuang phungmei rui, aniu khang, tandai talou the, srinpui tuang taanv khat lialou the twmei hei, meic guayna khou tithay pui tuang the. Kumna taw mathangc khou, kailuang khou ruina, mata khat khang, peng kazaeng lungc tat ni he twna, salouna lungc tat kanmei, kam guay tei, lu nunc, lu ga nunc, ku kanmei tuang biak thangc tei kulou tho. Kumna mi khou hei, Father Johnny, nang ruina, mi tuang kaipal hei tiilalou pu o. Mi hei peyna nzianmei tuang the, kumna aniu, mi hei kummei tuang khang ganv the, matatlouna, Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, mi kummei tuang kaganv gaymei ni, guangna ta dat bam khang meic guayna huayney bam khou twmei hei, meic guayna khou zaenghuaymei tuang the. Ta mathangc khou, taw hei thiammei tuang kaipat khwan sing tii patlou dat nimei hei, aram khou local catechist, former local catechist kaguay rui khang hei kazanc khou patlou tei kumna chamdalou bam pu, kakai papou guang tang mak tuang nai puni mi hei, kakai khunmei guay rui mi tuang lui makmei tuang kaipat hei guangna hamnalou di khang sa pheng tithay pui tuang the. Kumna khwan sini, katow swmei, kana swmei rammei thei kaikhun khou swna bammei guay ruina represent swna guang laalou bam tuang the. Meic sing hei ganv ruhna padeih tang the, taw taw 1971 khou ruina, asei 2022 nganv lungc khou, aniu ta chaengzay pou swna sw kailou kamei hei, maansei kasing hei ganv ruhna padeih tang the. Mathangc khou dat ruina, taw tii patlou datmei tuang kaipat ruina, mi tuang kailuangc khou khang swna, reymei swna, Christian convert swlou kamei, founders members kaguayna khang hei taw hei tii patlou dat puni e. Kummei thei, kazanc hei papatlou kani thei, mathangc mathangc swna, mi tuang kaipat tei ni guang laalou dat khang samei hei tithay pui tuang the. Lou rey khou, hu tap tap khou ding bammei hei apu swmei, the lone survivor, karana di the, aniu bang khou sei hei, aniu Christian tuang ravchap khou phungc patlou taimei tuang ringcna kham meipu hei karana ta bam the. Mpeyna khang mei zaeng gay e. Sei hei, ganv chaneimei rui gangna, kaniw ni machum lam khwang e, kaniw zaupou hei gangna. Kan khou the, taw hei, luai thu luai pi the, liangmei swna nai e, mi kiu thu, aniu ta taw taw nganvna, zaengzayloumei khatni, ramh kamung kalung kaguay khou, lusuanmei bam khou, latsamei bam khou, oja khatni. Okay, thank you. One, two, three. two, three. Mei tuang items nai ngam twna, titu tizang rui rui zai lana, katuang katuang bucket, katuang katuang kalai ta close lou runa asei the. Sai tau siam zaeng rui na 1971 ke 2022 tang nai Golden Jubilee celebration khou alam mei pui guay tau siam zaeng khou gang na lung na mi tak mei guay ta dak tu bam tuang gang khou tu si tu gay thay mak khe kumna ka thu kapu ning na kim tuang na ban tau hei tu cham ni the. Mei rui kazauh na bai zat zat tu hei tu siam zaeng lu guay the. Bai zat tu hei tu bam guay ha bai na sung thau kani special invitees the. Mei rui kazauh na tau tu bam tuang na ban hei tu siam zaeng tu special invitees khang mei pui guay rui cham ta lam tuang dang kan the. Tu bam guay hei music tuang system khou bammei the. Bai zat bammei hei alam mei lu guay tu siam zaeng ni ta bam guay tu bam tuang na kan the. Mei rui kazauh tu si tu si thay mak khe, tu gay thay mak kum thu mei guay na ping tu bammei sam hei alung Golden Jubilee Celebration Committee the. Mei rui kazauh tau bammei hei Golden Jubilee Committee kazauh the. Bai zat bammei hei alam lu guay, lu guay the. Mei rui kazauh na bam guay hei nu kan team nai the, kan team nai the. Mei rui kazauh na tu si zang si bam si thu nei ra tu bam sam hei ni tuang committee ni na riam tuang arrangement the. Mei rui kazauh na khou tuang mei zat zat bammei hei ni tuang church committee tuang elder the. Kazauh na mei rui tuang bam guay ha Nambai, nambai tu mi bammei, Zeng mi bammei, Imphal mi bammei, Noney mi bammei, Guwahati bammei bam si, katu chang ka ra tuang, kamau tuang, kai khun the. Mei, arun guay ha, Golden Jubilee Committee the tau pai ta bam guay ha. Pai sung thau the, mei rui kazauh na tu si tu gay thay mak khe kumna ka thu mei tuang na ban hei arrange bammei ha pai tuang sung thau na sara bam tuang ladan thena na nang sau ning tuang lakeng nang tau tiam sani bo sa tau lakeng hang tau sa tau tau bam tau nang di tiam sani bo nang tiam sau tiam lakeng nang sau ni bo tang tau tu bam keng khou bam keng kai rang khou mei hiam ri na ngut thar thu ai nang tuang blessing tau ti ta. Kian na ruang hai, hum hian hum na na. Ati kai ruang na tam, hum tam mei kai ruang. Hon, guang kai ruang, guang tho. Akai ruang hai. Hu di di hu di di kua. Kun pu ra ra cham, hum cham, kai ruang. Ra. Riu tho na guay, tau guay ha. Mei de kazau na ta kazau ni ha. Bye bye sa tuang ha. Kalam na tu guay the. Hei hei. Pei kan su kan thau de tuang mi guay ha. Kabam bye bye ni bam khwan sa nei. Sai Golden Jubilee khou nung gai bam ha. Tu si si ta nei ra sa khou ta bam guay the ya. Pei tuang, pei tuang arrangement the ya. Hou bai. Oh, sa tuang pei comment ta kan. Jubilee kam tha, tha mi hai. Asai guay, guay hai. Mi na kumai ta siam yang kai rong suan na. Mi ta kamei guay tai. Ta siam yang kai rong gu bammei guay ne. Kumna ganv sw bammei guay de ne, ai thanna samei the. Kumna ganv gaymei kai gam sw o, now gaymei kang sw o. Nang na sister father, zuakpeng sw o. Asai ta siam yang kai rong hei. Mei rui na lwm makmei kai rong sw e. Kumna pi si tho. Asai. Atau na nunc. Bui bui amei kai rong hei. Pat the, father pat the. Mei dam nei ha hei. La guang mei ti rou tuang suaihiam e. Ti. Mei rui kazau na atuang, pei tuang thau rui katuang comment ti na ra liam tuang comment de. Father Johnny, first parish priest. Mei ha, kalam ta siam kai rui tuang father the. Tuang comment tau tau nu kani. Bai za bam he, aniu tuang special invitee, siam zaeng kani na mi tak mei tuang lu guay ta zian na. Kusi tu bam comment the. Father Johnny ta comment ti na. Ram khang guayna thank you ding the, sai nei rap pi zang rui na. Au, rap mi tuang thank you tu sau mei rau tuang si ram zang. Thei, zin ra na tai ngau mi tuang thai da. Rap mi da share swna. Tu sau mei sa mi tu sau da thai mi rau. De kumna sei tu cham ni cham lou ram zian ha. Khat le khat khou ni la wam na si ta lou ni lou. Mei rui kazanc Father Johnny comment ta na rim ta panty the. Mei rui kazanc ta bye bye zai bam hei kalam kalam bai e. Tu zangmei kang tang mak thu kalam ta zian na kang tang nunc ta lu guay the. Imphal mi lou mei nai e, Noney mi lou mei nai e, project mi lou mei nai e. Kumna kalam kalam mi lou mei guay ha. Kap tu cham na. Mei guay arrange bam tuang tu si guay. Wan na. Cham bam tuang party ha. Si tuai than the kum ta ra cham mei arrange tuang party the. Mei tuang sister ta bam e. Sister bam e ka sister ta comment ta khan sa lo. Ta na tu atuang sister bam the. Kana bam the atuang sister ta the. Ka the. Comment sa. Asai ta lam siam zai mei tuang Golden Jubilee ta kai mei ai dai ha hai. Lam mei. Mei tuang ni. Mei guay kum ta lam sa mei. Mei guay na sa na ai sa re mei ram nai tha na. Sister tuang expression de. Nare, nare. Sister tuang expression de kai riang tuang lam nai ra te kan di bu ta khou the. Tu mei pak sa bu bai nai ra pian the sa mei sa the. Mei zam bai za bu mei. Bai. Bai za bu mei, bai za bu mei ha. Sai zam nai ra za bu mei ha. Panty khou nai ra riang tuang panty the. Khou sai pi na mati pi ngam mak si tho, na pi bam ha. Kanu zau hou na ra riam the. Mei rui kazanc ta ha. Khou sai team tuang lam khou. Nai ra mi nai ra tuang lam khou. Last comment. Alam karong na tang kak lam mei pui kha suna na tu dak tau sa sin ta. Lam sa ni tu team tuang lam sa tu. Ka video, ka video ka lam na. Ka ka se dang ni. Sai ka nam, dang tang, na tu team na tang mung sa. Mei nunc ni video kap tiki ho. Tu sa na sa. Mei na thun ku e. Gan ni tu ai mi tu lou the, ram khat sa wa tuang mak khe. Aniu guay pai na thun ku the. Alam tang da ne rai kumna. ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤ ꯅꯝꯈ꯭ꯔꯣ, ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤ ꯅꯝꯈ꯭ꯔꯣ, ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ Thank you. Organize lou khou. Kummei thei sa ganvmei, kummei thei sa ganv khou tei, lakha, meic zaeng ngam ramei, handle swlou tho. Kummei tui thei, khou mi sum kai ni khou. Souvenir khou include sw puni. Kummei tuang zaeng rui na, mei tuang traditional game tuang hei, record lou than chek chek na lou lou khang de. Date, hamei de mei tuang item tei. Kasuan ni dai na nai puni, plus souvenir khou record swna entry swlou puni. Ai nuan de, ngau lou e. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Camera khou tha de. Program tei timing zang khou de kan tho. Recording tei phan phan kan sang. Oi, taban kuzong, anai bi kuzong ne. Thaban kai re, ma'am, ma'am, thaban kai re, thaban kai re, thaban kai re, ma'am, ma'am. Round kanei swna talou kho. Mi guay hei, arang tau sem zengmei. Guay, model guay the. Bazai zam gu ni. Tau siam zengmei sabuan dai thau rei tuang. Tau siam zengmei sabuan dai thau rei tuang. Ating khou na dai. Let them sit. That's fine. Kun padaimei guang zau rou. Nang mu lai tang lala gay. Gulong pou thaymei, gulong pou nang de khou stand guang la po. Gulou Pou Thaymei, Gulou Ngam. Gulou Ngam Thaymei nang tei khou stage paan kalou o. Tau siam zaengmei sabuan dai thau rei tuang. Akin tuang na dai. Tingkun padaimei guang zau rou. Nang mu lai tang na la gay. Hemei ru zing khang o. Ndau sabuan kin dai ai. Tau siam zaengmei sabuan dai thau rei tuang. Akin tuang na dai. Padaimei guang zau rou. Nang mu lai tang na la gay. Hemei ru zing khang o. Ndau sabuan kin dai ai. Ndau sabuan kin dai ai. Kaneimei khou. Khat na hei, sabuan, swna nai bammei kummei thu, sabuan nunc kha, lu khat na meic guay namei, sw cham da khou, kanei ni khang de kaganv kai sw liang puni ni, la gay lou di e, sw dai. Ni la gay de. Sw de. Tang na zau. Kai ba tu ni guay kai na zau ke. Lu hou rai nai. Kandi kase kaphut kummei ta. Ai how lou lana. Ai ngang theilou nimei. Una khou theilou ni ai. Ai ngang khou pui tau. Tuna lang ni na bam guay. Kaipi tu ni guay gang na zau. Ba tu ni guay kai na zau ke. Rai nai. Kandi kase kaphut kummei ta. Ai how lou lana. Ai ngang theilou nimei. Na khou theilou ni ai. Ai ngang sw pui tau. Na lang ni na bam guay. Kaipi tu ni guay gang na zau. Kai ba tu ni guay kai na zau ke. Lu hou rai nai. Kandi kase kaphut kummei ta. Ai ngang theilou nimei. Na khou theilou ni ai. Tau. Thuan ku the. Kaganv katina. Irong khang ta dana thung ku the kumna. Isuna. Ngang tam rai pui tai suna. Re nai tim zau ni ai. Re nai tim zau ni ai. Hei tu na pui sim puang. Nai pui suna. Tam rai pui tai suna. Re nai tim zau ni ai. No, no, 1 minute is okay. Re nai tim zau ni ai. Hei tu na pui sim puang. Patuan Sinai, Suandai Sinpu ta thuanc ku ding the, kaniw guay ta. He zianmei kandih rubriang, zauclou bai bang rui saloumei, guang tang khang rui.